Hello and welcome to X-Geo, to learn Spanish. Here we'll provide you with daily lessons to become fluent in Spanish in less than 60 days. Subscribers to our channel can watch all of our daily lessons for free. In this lesson, we're going to be reviewing sentences focused around key words from today's vocabulary video. If you haven't already, we recommend that you watch the today's vocabulary lesson before watching today's sentences that utilize those words. When watching this video, we will say the English word, then the Spanish word. Then we'll provide an English sentence and say the Spanish sentence twice. Repeat with us the second time we speak the sentence. Then pause the video to write the sentence on paper. Be sure to subscribe. Asegúrate de suscribirte. Gracias. Let's get started. Apple. Manzana. An apple a day keeps the doctors away. Una manzana al día mantiene alejados a los médicos. Una manzana al día mantiene alejados a los médicos. Bananas. Plátanos. Bananas are very good for your health. Los plátanos son muy buenos para su salud. Los plátanos son muy buenos para su salud. Blackberry. Mora. Blackberry trees grow in the Arctic. Las moras crecen en el Ártico. Las moras crecen en el Ártico. Blueberry. Arándano. A blueberry bush is next to my house. Un arbusto de arándanos está al lado de mi casa. Un arbusto de arándanos está al lado de mi casa. Cantaloupe. Melón. A cantaloupe is a small fruit. Un melón es una fruta pequeña. Un melón es una fruta pequeña. Cherry. Cereza. The cherry trees in the orchard are very pretty. Los cerezos en el huerto son muy bonitos. Los cerezos en el huerto son muy bonitos. Coconut. Coco. The coconut palm grows mostly in tropical areas. La palma de coco crece principalmente en áreas tropicales. La palma de coco crece principalmente en áreas tropicales. Grape. Uva. A grape is used to make wine. Una uva se utiliza para hacer vino. Una uva se utiliza para hacer vino. Grapefruit. Pomelo. This grapefruit is grown in Florida. Esta toronja se cultiva en Florida. Esta toronja se cultiva en Florida. Mango. Mango. The mango is a type of tropical fruit. El mango es un tipo de fruta tropical. El mango es un tipo de fruta tropical. Melon. Melón. A melon has seeds in the middle. Un melón tiene semillas en el medio.
Un melón tiene semillas en el medio. Orange. Naranja. An orange is ripe when it falls from the tree. Una naranja está madura cuando cae del árbol. Una naranja está madura cuando cae del árbol. Papaya. Papaya. This papaya is a tropical fruit. Esta papaya es una fruta tropical. Esta papaya es una fruta tropical. Peach. Melocotón. A peach is an orange. Un melocotón es una naranja. Un melocotón es una naranja. Pear. Pera. A pear grows in the spring and summer months. Una pera crece en los meses de primavera y verano. Una pera crece en los meses de primavera y verano. Pineapple. Piña. The pineapple is a large tropical fruit. La piña es una gran fruta tropical. La piña es una gran fruta tropical. Plantain. Plátano. A plantain has thick stalks and large leaves. Un plátano tiene tallos gruesos y hojas grandes. Un plátano tiene tallos gruesos y hojas grandes. Raspberry. Frambuesa. A raspberry is a red and white berry. Una frambuesa es una baya roja y blanca. Una frambuesa es una baya roja y blanca. Tomato. Tomate. A tomato is red and juicy. Un tomate es rojo y jugoso. Un tomate es rojo y jugoso. Watermelon. Sandía. A watermelon has a large seed in the middle. Una sandía tiene una semilla grande en el medio. Una sandía tiene una semilla grande en el medio. Great job! That completes our lesson. We recommend repeating this video and writing each of these sentences, then mix and match the words from today's vocabulary lesson. Be sure to write and speak these sentences aloud. Next, you should watch our conversation videos to fully grasp today's vocabulary. Don't forget to subscribe. Thanks for watching.